og Bella Donna þýðir raun og veru bara falleg kona. Bella, falleg, Donna, kona. Kona, já. Og þú veist, þetta svona tilvísun í ítölsku, já, en það við erum ekkert endla með einhverja ítölska vörur. En hérna, þetta bara svo fallegt nafn. Konur bara eru allar fallegar. Mm-hmm. Og þetta nú ekki stórt húsnæði sem þeir í. Það komið mjög óvart þegar ég kom inn. Já. Með að við vöruflokka og það sem þeir eru með í boði og eru með í sölu, segi ég, að þá versmiðan ekki stór. Þannig að það þarf kannski ekkit starra. Við erum ekki gríðarlega stór, við erum ykkur 600-700 fermetrum. Já. En varan selst, þetta kemur inn á mánudögum, hún farin út á föstudögum. Já, þannig að... Þannig að þetta er alltaf ný pökku vara sem við erum með þetta. Já, einmitt.